iti tunggal pitik ki puso. Kadagurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Inday, awan ka di pa'y daan na likod Joshua. Awan da pa'y ma'am. Napanandaman nga tan. Amang ano napanda pa'y laiji mall, ma'am. Siguro. Sige. Sumrega ko niti kwarto kinday. Si kanti manguray kadakwada. Tadi, nasakit mo ti ulok. Amangan no may iturog ko pa'y dita sofa. Ay, huwag ma'am. Siya kung timanguray ka da senyorita. Sa bagay, adama rin Joshua driver pa di karna. O makiidi. Amo kakabailan na sa lakniban ni senyorita Analay. Tamay sama ta karatista ni Joshua. Wen, awan makiidi ti pagdanagak. Sana ka naruwa amarabrabian ni Analia sumangpe. Ma'am, dandanin nagsira na ti restobar ngayon tayo. Ken dandanin curfew. Amoy mati barwa bilin. Nang runa kat adati COVID. Awan bibiyang ko dita. Amamok takin ko ko iti dito Aristobal. Uray nakarigapdan mabalin ko pa'y lahat uminom. Amok ma'am, ngam syakti pungtan ni Ma'am Salome. Si kati driver bodyguard ko. Pagribangam timang bantay kan mangimaneho kanyak. Amok ma'am, ngam... No kasta, di nakngarod biyangan. Nanya ti kayat kong aramidak. Ngam, nabili nakmat. Ken pagribangak ti mangkita ti seguridad yun. Wan! Ngam awan mo't pagpagadakit ipanaginom ko Okay, tulungan na ka manginom dito Ibusin ta to'y in-order ko 1 round pa Sorry ma'am, ngam huston tinainom ko. Agmanihak pa Okay, no di mo kayat. Siyak nga rod uminom. Ma'am huston, malabsan nyo man ito uminom. Kung nayo itayo, 1 round lang. Di nakman labdan, Joshua. Laglagi pong kumaha. No anya ti trabahom. Sana si kati boss ko. Imaman ti mga uaw kanyak. Madanagan dalakit din, ma'am. Bayam dita. Ni, initip yung matan. Amok tumat laan ti bagana. Siyak lakit di man itong tanda dito Anya? Ha? Visit ko. Ni, ma'am. Siya akong tinawagan na. Mabit lang. Hello, ma'am. Joshua, sa tino ka din ti ayan niyo ka ni Anali. Ada kami palang itiror, ma'am. Ni Ma'am Anali. Anya, agawin kayo. Di kayo unay ang pagkarabi Amoy man at ang curfew ka po iti coffee. Uwan, ma'am. Sige, Uwan, ma'am. agawin kayo. Uwan, ma'am. Sige, bye. Bye. Ma'am, agawin tayo ka nun. Kana ni Ma'am Salome. O di agawin kan. Saan na mabalin? Saan ka mabalin na panawan dito Agawin tayo ko man. Okay. Maudin dati ang botelya. Ibusaklaan. Ha? O sige. Patgak na itang maudi ko man. Uray niya pa di bagbagayo. Numaibos siyo. Ihawit kayon. Wow! Kita man lang ti swerte. Ha? Dito'y kumatlagayam ang masarakan, Anali. Akan? Anya ko ma? Ma'am, mapantayon. Bata na pa, Joshua. Di nakaguyudan. Hoy, driver! Ang mga no nalipata mo, no asino ti kayat mo nga ipanaw. Iso ti bus mo. Amok. Please, ma'am, mapantayon. Batam ni Anali, tagshot kami pa Saan ka di, bibi ko? Taimwadag mo ti ima. Ops! Pare, saan mo ko ba gaman ni Ma'am Anali? Ti ima, ibatam. Ayop ka! Lampayatot ka man lagayam. Di nakatawaan, Anali. Salbag ka, driver. Ops!
Angin mati daro ka pare. Ma'am, mapantayon. Panawon tayo na ito na bastos. Sinalbag! Oops! Nya kay. Sorry. Ngamday tamot kami ti sapsakulam. Anya lakit din dagi jay, awan da pa'y nga ginggayta. Nagturay man nga ta ni Senyoritan amam, katsan amayawid ni Joshua. Sa bagay, adda ni Joshua. Amo ka din na baybayan ni Annalie. Isumait, ma'am. Naturog kayo kay Ding. Amang ano niya man ang timapasama kada kayo, gapot pa naganda nagyaw. Anya? Sige, sige. Sika lang nga ron ti manguray kadakwada. Inton bigatan na kasaritak ni Annalie. Anya lakit din day jay nga ubing. Saan mabilbilin ako na? Girl, I need you. I need your love. Apa yung nagsakit pa nagkita yung kanya, ma'am? Salamat din makaipas na ikikita yun. Nakalipat kan san, Joshua. Awalot na lipatak, ma'am. Ang damat ti bagyo. Di ko na aglablabas ka. Nalipatam sana driver ka lang. Amok, ma'am. Yak tumalipatan na siya ti driver bodyguard yun. Matlagaya. Ma'am. Apay nga ro da kas jay tinaramit mo? Ha? Amom ka di ana ba inanak? Kuha, ma'am. Sorry. Apay kas jay tinaramit mo ka ni Rex? Sorry, ma'am. Rebeng na lang sa lakniban ka iti ore asino ngagpagapking kay ti dakas. Kargo ka kan Ma'am Salome. Saan ka ko mga glablabas? Taamangan no kidawag ka ni mama nga ikatan na ka na driver ko. Awan marami dak. Dahil tati kayat mo, ma'am. Inaramid ko lang mo ti rumbang. Ganun panakunak. Gusto lang jay. Saan ka kaya masayangan numawanan kay ti trabaho? Oh? Awan na mo kabiddo ti tinaramid ko. Siguro, di nakmat kaungat ni Ma'am Salome no ibagaking kwa na di po, no? Kinuray niya nga ang gulo. Awan basol ko. Op, ha? Op. Apay nga yung sardin mo ti kotse? Ma'am, ada ko siya nagbangan iti daon tayo. Ha? Tinsamot logan ni Rex na jay. Uray anyat mapasamak. Saan ko ang maaklon dahi nga inaramid ti driver bodyguard ni Annalie. Kakadwa. Ka lang, Rex. Tulong na ka. Kaya't ko nga ikan iti pagnakman ti awanan bain. Isula ang tinakaaramid kanyak itigas jay. Na ibabainak ijay resto ba? Oh, apaya nagrangat kayo, iti day jay at tao. Pinanggap na bastusan ni Ma'am Annalie. Ba nagajak may palubos, Ma'am Salome? Anya? Kahit nalabit, kahit na kami kilgaan. Bayam, kasaritak to ni Hepe. Sana mabalin ti kasta na pasamak. Sana gaputa anak ti may sa politiko. Kat kasjayan tinaramid na. Napagas ngamin, Ma'am. Amuklatan nga kursunada kini Ma'am Annalie dayjay. Agyam anak, Joshua. Mapangnamnamaan ka talaga. Sana ka nagbiddo tanangalakan ka kas driver bodyguard ni Annalie. Pagrebengak lang timang salaknib keng kuha na, Ma'am. Dahil dati trabaho. Yam, pasensya ka ni ti anak ko. Talaga nga addatang-tang ti ulo na. Noon niya ti kayat na. Isok ti aramidin na. Maawatak, Ma'am. Kanamok man. Malaksi na bugbog tong anak yun. Dapay mabaling yun ti bihag. Joshua, saan mo kumabaybayan ti anak ko? Numasapol atog ngaram ti kayat na nang rona no pakairubuan na. Aramida mo. Siyak ti makam mo. Awan makaikat ka no dilaeng siya. No dahi tati pagbut nga mo. Ti maawanan iti trabaho. Uwan, Ma'am. Awanan niya man na kanya. Pagrebengak timang salaknib keng kuha na. Biyag kuman di katukad na. Tinapatag. Mailisi iti dakas. Ito na ang araw natin. Naimbaglaangan tada ni Joshua, iha. Masurunakan ko na.
Ay, sama ta napulot ti panagul-ulo na. Di mo rebe nga kagura. Inaramid na lang ti wasto. Kasanon, naawan ni Joshua. Kita damat kakadwa na gijaya barumbado. Mama, Iha, agan-anad ka ko ba? Kandi kay unay agpakpakarabi eh. Kandi kay unay mapmapan kadagiti lugar nga ado ti tattao. Takas tumat nga da COVID. kaya't ko lahang mati makalipat, Mama. Amoy mati napasama kada kami iti kayan ayat ko. Kunakmat ken ka, Iha. Lipat mo jay alalaki nga awan, Sir Pina. Abangan no rason na lang ti lockdown nga iso ti di na nakaawidan. Ken nanggakwan na anang isukat ken ka. Nabayag kami nagayan ayat ka nari. Amoy ang no kasano ti panagayat ko kan kwa na, Mama. Wen, amok, Iha. Nagado dita ti adayo na sing-sing pet nga miso. Sana balik, adi unay guwapo, basta na singpet, Iha. Saan ko nga mo? Naginggat ka ano ang makamove onak, Mama. Tijay kit di pang dadaalam itipyag mo. Isukit din ti barbar te kam, Iha. I'm sorry, Mama. Nagrigat nga minti mang lipat. Mawatan ka, Iha. Ngam kas lakit din isulaangan ti lalaki dito'y lobong. Anawan, Mama. Amok. Amok nga mo yung no kasano nga inayat ko ni Ray. Amok, Iha. Iha, kasla saan ka adi-adal iti kastangar aramidem. Mama, Ipakitam kit diken ko na nagbidtot iti naramid na ken ka. Saan kit di akasta? sige, Mama. Saan ta nang pagsaritaan pa dayta? Namabalin, saan ko na kaya talagi panpay? Ngam, agsubli-subli laang mat iti panunot ko. Well, Iha, dahil dati rumbang aramidem. Ang move on kan. Tano ipakita man na sakit tinakam mo? Katawan na kalaang. Dahil tako mati panunutem. Uwan, Mama. Katagyaman na kiti balakat yo. Kanagyaman na kiti panakaawat yo kanyak. Girl, I need you. I need your love. Pinday, kasan kabayag mo ngagpapay ka na Ma'am Salome? Ay, nabayag matan ah. Kasta ka ni. Anyat makunam ka na. Ay, sos, awan makunak kadakwada. Nilaang mo't senyorita analit, medyo pasaway. Okay. Iso nga awan ti rumbang nga pagdanagam kada, Ma'am. Katamaw, syakti mo danagan, gapoy tinapasamak kada kayo, itinaminsan. Kasta ka ni. Saan nga ta grupo ni Rex tinangbangan kada kayo, itinaminsan? Saan ko lang mo? Ng maging kay tikadwa anak ni Ma'am Anali. Saan ko nga ipalubos ngagbaligi da Rex itida ka sa panggap na. Napingat nga minday dyan, agar-aram kan kuana. Makita, no anyo taramidan na. Di na ipakpakat ti kinaadik na kanyak, tagbabawi lang. Hanggang agan anak kayaw. Tusukan day dyan kay. Nga main, anak timay saan na nga to a politiko iti syudad. Uray pa yan sino. Nang runa, no at dagit Diyos to. Ngam, damag mi pa ya sumrekrumwar iti pagbaludan. Gapoy ti impluensya ti amana. Mabalin na di pa'y nakatumpong iti katukad na, Inday. Anya? Ngam siguraduhag. No di daklakit di maunaan, makitabla ka dakwada. Ah, ay, Diyos ko. Siyak ni madandanagan iti kastang ibagpagam, Joshua. Nakasagana ka mangibwis iti biyag ko para kini Ma'am Anali. Napayag kami anagis istorya. Kasta tinaibaga na kanyak, senyorita. Pudno, anaibaga na kan ka, ti kasta? Ngun, senyorita. Ha, pangas. Lastog a tao. Saan mo't ti kunak, senyorita? Nasingpot mo't ti kunak ni Joshua. Man nakibiyang ket ti ah. Katjak magustuhan ti kasta nga ugali na. Amo ni Ma'am Salome. Asaan a basta driver ni Joshua? Anya, ha? Wud, senyorita. Saan a basta driver? Iso, natalag unay ni Ma'am nga iso ti driver bodyguard mo.
Saan ko nga mo? Basta siya, saan ko ang magustuhan ti Astana? Pangas iti panagkitak. Hangam, makitan to, no sa dino ti pagpatingkaan na. Ala, senyorita, ano ti pampanunutan niyaw? Saan ko ang may bagakan ka, Inday? Ngam amo ka din tumot lang makaanos. Oray po o tantoy kunak. Anya? Papanan niyo, ma'am? Ha? Sika? Salbak ka? Nipag-rupiya makalibas kayo, nagbidot kayo. Buwisit ka talaga. Iba kayo na sa dino ti papanan niyo, takadwaan kayo. Ken, saan na nanas ka naglibas kayo? Buwisit ka niya. Manakibiyang ka na ungay. Sorry, ma'am. Dahil ito'y di trabaho. Di magbantay king ka. Sige. Isaganang marjelugan, tarumarta. Sa dino ti papanan tayo. Saan ka nagdamag pa eh? Agtignay ka na. Maamom tulatan no sa dino ti papananta. Sorry. No, di baga ti papanan tayo. Saan kayo palubusan? Aniya? Apay di kayo pakada kini Ma'am Salome. Palubusan na kayo mo siguro. Isursuro na ka di iti aramidak, ha? Saan ko kahit ti makabasol kini Ma'am Salome, ma'am? Nga makabasol ka kanyak. Kaya't mo, takagura ka, ha? Awan mabalin ko. Basta, makam ko ti trabaho, madam. Saan ang manlangin nagtuloy? Very good. Good girl, no kasta, ma'am. Di nakman adaro rodan. Sorry, no napaay kayo, madam. Sorry, taro pa. Oops! Okay. Iba ta timak. Sige, madam. Good night. Ay! Mabuisit ka! Mabuisit to talaga. Anya nga tatiramidag. Apay adyak maipilit ti kayat ko. Idin tutawan ko man ti maramidan na ituloy ko. Di naktupay malabdan ni mama. Isulakit din at driver bodyguard ko lang. Apay kami nakastoy. Tsak maawatan diriknag. Kagurak ka po iti pandakibiyang nalaunay. Pakibibiyangan na kakanayon. Apay tsak may laruwag ti marikriknag. Matasang pagkitya nga lalaki. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nay, pagman ka raw, saan kayo nagtulang? Awan maramidan na no saan ko apalubusan. Tada kanya ditulbag tilogan na. Ada duplikit na. Ha? Kasta? Uray pa'y. No ko nakatyak palubusan. Sana mabalin. Tasan kumat alokatan tigay. Ay, talaga? Trabaho timang salak ni King Kuana. Kahit no nadaka sa mapasamat, siyak matagsungbat ka ni Ma'am Salome. Sa bagay. No panggap na papanan. Apa asan nga pakada ka ni Ma'am Salome? Gusto ka. San lang ray tay? Ang mga no dadaka sa mapasamak King Kuana. No dadaka sa pangpanggapan ni Rex. Ay, wunang, narigatan. Anya nga ti parikot ni Ma'am Anli. Siguro. Ti payla inaramid ti boyfriend na ti pagsaksakitan tinakim na. Apay, anyat na pasamak. Gapot lockdown, sana na nakaawid ti kayan ayat na. Anya? Gapoy ti dayta, nangasawa ni ti sa balay. Oh. Apay, ayan ti boyfriend na. Ada iji abroad, may saaners. Anya? Wan, Joshua. Dayta tiya mo kapag saksakitan launay tinakim na. No kasta. Dayta ti pagbarbarte kan na. Kasladyak anamungan ti kastangar aramiden na. Dahil dati aramidin nyo.
Kayat ko nga ikan iti pagnakman dayjay abyangot a driver. Sige. Saan kayo madanagan? Ikan kayo iti dakkel agatad. Numaaramid yo ti bagbagak bugart. Sige. Bye. Kita man. No pagpatinggaan ti kinapangas daya at driver. Ken kinatangken ni Anali. Awan pa'y kinayat ko ajak nagunod. At kapikan, Joshua. Nagyaman na kinday. Sige, Inday. Panawan na kami pailangan ka ni Joshua. Ada na pa tagapagsaritaan mi. Wen, ma'am. Sige, ituloy mo lang ti agkape, iho. Kaya talaag na ito'y agundaway nga giyaman ken ka. Agyaman? Itanya, ma'am. Amo kaparikot mo ti kinapasaway ti anak ko. Kaya tagyaman ak iti adu nga anos mo. Trabaho gday ti, ma'am. Actually, si Kalaeng tinakapagbayag iti kastoy, Joshua. Aniya. Kat dayawag ti kinaanos mo. Awan parikot, ma'am. Amom ka di nga doon tinagbali na driver bodyguard na. Ngem, saan daada ka anos? Kasta ka di, ma'am. Sabay la kumatamanusam. Di kagdanag. Nayunak ti sweldo. Basta nanusam ti anak ko. Uwan, ma'am. Ano sak? Sobrang amin ng aramidin na. Agkasumday ta. Pinanggap naman ng ti agliba sa rumwari ti rabii. Naimbak ta na si putam. Kasi tinakunak, ma'am. Trabaho ti mangkita keng kwan. Ngam, nalabusin ti anak ko. Awan pag nanakan nyo. Nakasagana kita nyaman nga ramitan na. Agyaman akno kasta. Kang Ronan na, nakasagana ka mangipos ti biyag ko para kinkwana. Girl, I need you. I need your love. Sipod adda ditoy. Sana ko na nagparikot iti kinatangken ti ulom. Anan. Agasam day ta. Pinanggap mo pa iti agliba sa rumwar. Masikuranak nga ron, mama. Nga oray rabrabiin. Ang mumad, iha. Ada curfew hour tayo ita. Takas to'y nga rood a pandemic. Ada ayo yang ko, mama. Uri agsaratan, mabalin ko pailaan ti uminom itjay. Iha, pangasim. Saan kumanatangken ti ulom? Saan yung amin na maawatan ti Riknak? Maawatan ka. Ngam, saan kumakas tawagas? Ti panangyaw-awan mo iti amin. Kasano ko mga rod, mama? Tinasayaan. Nagbakasyon ka. Mapan ka iti sa bali a lugar. Kasano ko mama kapagbakasyonak? Kasano ang makapanak iti sa bali a lugar? Nakadada requirements. Kapoy ti COVID. Makaumapaykat din. Saan ka kadi ang mabuteng? Iti mabalin nga aramiden dayjay arex ken ka. Atapit. Tagitay tinang balangan iti dalan nyo iti naminsan. May samat na diya disturbo. Na sino matkit di nagitay asinal it. Mama, Pangasim iha. Nuhan yaman ti sakit tinakam mo. Iwaksin ko man. Lipati mo tinaramid ken katikayan ayat mo. mama. Kasanon iha, no naranaan nyo mananday di arex kat. Iha, kayat mo ka di amay sagmak tibiyag mo. Kat may ramraman pa'y ni Joshua.
Agpanunot ka ko maanay bag, iha. Please, saan ko maasikamat laang ti mangisagmak iti bagim? Sige. Amok iha, makasarak kan tumatlaang iti mas maikarikan ka ngamtay chay Arex. Saan mo kumasayangan ti tao nga awan mo't serserbina? Nakapaminanon na nagtaraog ta kiti manong kiti karupa. Ngam sanak pa'y lang makaturog. Uri anyat aramidet. Saan nga umapay kanyak ni Rita? Apay mo ito nakastuyak. Pwisit kiti. Sana suminay ti panunot ko ti Diyat Joshua. Kasla pa'y magsutsutil ti luko. Ano ti kapo na imbagana? Imbagana kitin kinintay ti kasjay. Mauray biyag na. Nakasagana ka no, mangisalta kapo kanyak. Tinasayat. Iyon ko man kati ti radyo ti cellphone ko. Agdeng nga kaklangin na ti music. Naitakan ta. Dalakit ti nga rodon malakip ko. Iso ti mapatpatukar. Idi adda kami iti resto par. Ado namin. Hanya na ito na mapaspasamak kanyag. Kasuron ko ni Joshua. Namjak mat maywaksi ti panunod ko ti luko. Nangruna ti panangikan kanawa na kanyag. Inkanawa nag. Iti panang bastos ko man ni Rex kanyag. Senyorita Analay, nakaring kayo kadan. Itimplahan kayo ti kapem. Ni Manang Inday. Ay, nagsapa na nagriing. Anyat orasan. Ay, alas 5. Aglawag kaya, ma'am. Umabit lang, Manang. Kunak, kahit nakariing kayon, senyorita. Ay, yagan kayo iti kape, wano gatas? Oray gatas latan, Manang Inday. Umayak ton yung komedor. Abalin ka di? Ah? Nalilatan tiyawag mo kanyak. Ha? Agam... Tungpalan nak. No di mo kaya't makaguraw no makaungitakan ka. Ay, kakwa. Sige, saan nga tangagungot ni Ma'am Salomay? Saan? Siyak ti makamu ka ni Mama. Sige isot ko nam. Ay, apay ngatan. Nagsapa ka na nagraeng? Anya na sapa. Kat no sanak anaturog. Ha? Ay, kwa. Nakita ngamin anak kasilaw ti kwartuyaw. Isungarod, sanak namin na nakaturog. Alakit din. Madamdaman na gistoryata, ha? Mapan ka nagtimpray ti gatas. Sumaruno akon. Apay adi ka naturaw. Anda ka di madi amarikrignam? Ha? Ne, awan. Masuruna karot iti bagik. Diya ka muna, apay asahan na makaturog. Anya? Sana ba ni? Maturog ak intong madamdama. Uray agmalmalema ko na maturog. Ang alan, ingkag timplan iti gatas. Girl, I need you. I need your love. Nasapa nakita niya anali ang nakatanaw iti biranda itay. Nagsapa na nagring. May kawak. Adda nga tamasapa papanan na. Nakasta sa paag magtimang karwa si Tilogan. Sumbre kak dito naklabalay. Katagkabiyak. Kalpasan na. Nagkarwasak mang kiti. Di sa narumar ni Anali ita. Ay, senyorita Anali ko na kuma. Inday. Saan?
Kunana mo ta maturog ka naw. Kasta ka di. Makarwara kong ron. Ada ka tanga. Saan ka nga agbayag ata ang mga numakariing katrumuar? Awan na ramatan na alugan. Tausadag di kotse. Kasano nga ino sa pulan na ka? Di ibagam nga dalang ginatang ko idirwar. Isua? Agore ka. Apay ka no napuyatan. Anya nga ti amaw? Nalabit, apang panunutan na pala ang tisigo da kaayan-ayat ma. Ngam, itian niya pa'y lang arason. Dukasta, nagsubli ada turog. Wen ma'am, saan ka no anaturog ka nagpatnag? Apa yan? Amok pa yan, ma'am. Adan sakit didi na pakaturugan. Saan ko nga mo, ma'am? Inday, Ah, tangay nadagkat kan ka. Kan mas nadagdagat sapay kan ka, gamsyak. Tamagam tuman, intay. ayun, ma'am. Barang ano ibagana? Mala. Sige, sige. Mapanak pa'y. Agpa'y tuludak laang ka ni Joshua. Nga, agsublin to matlaang nga takos. Ang mga no pumanaw matlaang ni Annalyn no awan kami ka ni Joshua. Panagkunak kat saan, ma'am? Amangan nal daw to lumakaring day jay. Takuna na apulos adi nakaturaw. Talaga aparikot-kot anak ko. Ano ba'y kasta? Mawatak matkit di. Ta nasaktan launay iti panagsinadakan ni Ray at di na oras. Duldog mo na siya lalaki, ma'am. Nasa ubod. Kan nagtapay na ibagana kanyak, ma'am. Anya dayta? Bigla asiming patitay, ma'am. Kunana, anali kanulat ang tiyawag ko. Di na kayat nga awaga kun iti senyorita. Anya? Kadno iso tinang ibagakan ka, senyorita, tiyawag mo kan kuana. Wun nga raw. Sipod nagsinadakin ni Rea boyfriend na nagpalew. Kasla imistrikta. Angam ita. Nagsublimat ang tisigod a kinasaya at nakanyak, ma'am. Agyaman ak, no agsublimot langan iti sigod, akinasingpet na. Nagtambayak pa dito sa ti pastek nga iti opisina ni Ma'am Salome. Kat, nay, maguri ka. Dagiti talo alalaki ang nakatambay. Mabigbig ko ida. Nirex ti may isa. Anya ti katasawan ti panagtampay dati doy. Saksak da andak. Wino ni Annalyn. Kumit kita dari dayan ko. Nalasin dalaki tilogan ko. San kayo magbidot? San kayo matrasan? Uray pa yada bodyguard mapada mabarumbado Rex. San kayo akabutang? Kasla nagpalpali damam. Lukasta, aganad ka iho. Narigatan no pagpanggipan da kay tidtakas. Sanda kapag danagan. Dakay kitni. Awagan dak tulad tanong agawid kayo. Antas sukunan kayo ken Ma'am Annalyn. O sige, sige. Ngam di nakpakadanagan. Awan mo nga tatidtakas sa panggap da kanya. Santay lang nga mo. Nang runa, ket desperado da ya Rex. Ambo ka nabayagan nga agararam ka ni Annalyn. Ngam di namot kayat da dya barumpado. Ma'am, Ni Annalyn ti bantaya manaimbag. Mga no adakit di ngagpaiso apanggap da adakas ken kuana. aging kay ti kaduanak, ma'am. Saan ko nga ipalubos a pagaramidan da iti dakas? Mangnamnamaak, kanagtalagak ken ka, Joshua. Agyaman ak iti dayta panagtalagyo kanyak. Katulidak. Nakasagana ka mang salaknib kin kuana. Nga ori katukad tibiyag ko. Agyabanak no kasta. Sana ka nagbiddutan na ngalaken ka. Amok nga day tinatalgad nga imat ti anak ko. Agyaman ak iti panagtalagyo, ma'am. Saan kayo magdanag tasan kunto adadaelen dayta at talagyo?
Masuro na ka talagan. Pulos ajak makaasidag ka ni Anali. Gapo iti dayjay apangas a driver bodyguard na. Tambangan tayong dadyahin, wag may sa Rex. Ano, oray sudad wa? Nalaka nga ibaga bugard. Saan basta maipatungpal? Wan nga rod. Basta aramidin nyo ti imbagak nga aramidin nyo. Wan, sana parikot tayo ta. Saan kayo nagdanag? Noan nyo ti ingkarik nga itad ko kada kayo. Tungpalag. Nagtalagakmat kan ka, Rex. Ka-oras adi mo tinungpal. Amomon, ti mapasamak. Apay, anya ti aramida? Da kami matlaang timang patimbog kang ka. Salbag ka. Maaramid mo deta. Ama mo na, Rex. Saan asyak? Tay nalaka amalok loko at tao. Amamunak mat bugard. Sa anak asalawasaw at tao. Noan niya timbagak. Aramidak. Nasayaat no kasta. No kasapulan ti pauna abayat. Mangtedak. Tapno awan rason nga agdwa-dwa ka pailang kanyak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Good morning, Manang Inday. Good morning, senyorita. Ay, Anali. Ay, naimbag ka nakariing kan. O anya, idasaran kan? Sige man nga rod, Manang. Ag-shower lang mabiit, ha? Sige nga rod. Ay, ang giyaman ak. Naimpaglaan ka nga kasublin ni Joshua. Amangan no pumanaw ni Anali. Tsak laki di malapdan. Ang tanatlaw ka. Kas na naragsak ni Anali ah. Mayat sa tiririingan na. Manisag ka akit din iti kanan na. Gusto mo ito na magka-shower. Ay. Inday, ni Anali. Este, Ma'am Anali ko na ko ba? Ay, nag-shower ka na. Sakbay amangan. Ay, nasaya ta. Rumarak pa yung rod. Mapan ko'y sagana tilugan. Tama nga na rumar. Sige. Sige ah. Anya jay kunana? Anali kung kunana maglatan. Nga binawi na. Ay, Jaske. Anya laditan di mapampanunot kumutay. Isagana kit din ti kanan ni Anali. Manang Inday? Anya day jay senyorita. Ay Anali? Ni Joshua. Nangan ka din? Saan tay? Awan ngamin kasangog amangan. Ay abang man tagidan kamin. Analay? Di kag mulagat. Inka ayaban, tagidan kamin. Anyat kinunak? Inka ayaban ni Joshua, tagsango kami amangan. Sige, mabit lang. Kanya ka tataramidak. Uraik lang ni Ma'am Salmi, katagpakadak. Ay, palubusan nak na. Awan bayabay ni Anali. Nas, kanmut di pa nagkawit ko. Nabekajak nagkawit. Kahit ko ba na makita ni Nana. Ninday tagturong dito eh. Apa Inday? Inday bagam? Dito yung lagayam ti ayan mau. Papaayaban na ka ni Anali. Mapangka kumaadagos, takadwa na kakano amangan. Anya. Agyaman na pinagustom ti kidagukan ka, Joshua. Awan rason na pagkadgadak ta si kati may kadwa abos ko, ma'am.
Kan pakaidayawak launay ti makasama kada kayo amangan. Drama. Ibagbagak lang tipod no. Awan pa nakita. Iso-aso ko ng tulatan ni Mama inton malam, ha? Girl, I need you. I need. Agawid tayo ka din, ma'am. Wen Joshua. Ket, anya jay ko nam itay ngay bagam kanya. Ma'am, magpakada ko ma. Sumagmamanungal daw lang. Apay, sa dino ti papanam. Ijay lugar mi, ma'am. Imawag namin ni nanang. Ada ka doon napatay ngay bagana kanya. Iso magpakada ko man mabalin. Nung nga ta paumayam laangan dito'y ninanag mo. Ay, pasensya kayo, ma'am. Sana makabiyahe adayo ni nanang. Kasta ka di. Sige nga rod. Manamnamak ka di, ti pa nagsublim. Ma'am? Wano, saan kan nga agsubli? Tasaan mo na maanusan ti araramidin ni Analikan ka. Ay, saan kayo magdanag? Tagsubliak, ma'am. Amo man, kasapulan ka para ka ni Anali. Agsubliak, ma'am. Yung sakbay niya. Aday palagip ko kada kayo. Joshua, Aganad kayo kumakadarex. Kasabali ti atap ko kadakwada. okay. Agyaman ak iti palagip mo. Saan kumarumwar ni Mama Anali? No sana kasapulan? Isungarod ako na. Saan ka kumangagbayag? Wan, ma'am. Madanagan na klang. Ang mga no isukit dito target ta. Isungarod ako na. Agsubli ka kumaadagos. Wan, ma'am. Kaano nga ron ti pa nagbakasyon mo? Enton bigat ko man, ma'am. Okay nga rod. Kita ganad kamat, Joshua. Amangan no si kamat ti Maysa at target Darex. Wan, ma'am. Sanda kapagdanagan. Sandak lakit di ang maunaan. Makitablaak kadakwada. Sana bale, tauray na kaming tulatan ka ni Anali ti sumreg. Isunto pa'y laeng ti agmaneho. Ngamulita, aganad kayo kuma. Wen, saan ka ngagdanag, Joshua? Saan da kami mat nga taa basta pagaramidan ni ti Dakas? Talagang awan pa nagtalik ko kadakwada. Agraman barkada na. Barumbado at talaga nagayay. Kalpasan na. Langada pa ikit di drug addict. Imawag namin ni nanang ko. Nabayag namin na nadyak nagawawid. Ay, kasta ka day? Kan kaili ko mata makita, hindi. Sada marikrik na na iti pagina. Sa bagay, talaga napatagdag itinagan na. Natural. So dati nakautangan tayo tibiyag tayo saan ka ni? Pudnumat kit ti day ta? Isuharong bang laang ay patag tayo ida. Katwan man. Awan tayo di tayo iti alubong no awan da. Ay, Joshua, at damang damagag. Oh. Anya da ita? Awan kapsat mau? Adda. Ngam. Awanan. Awanan? Natayan. Kasta ka day? Apay, nagsakit? Saan? Pinatay da. Anya? Waninday. Aging gaita. Di pa ilan na ipaayan iti hostisya. Kasta ka day? Waninday. Un gayam. Ang mukha din ni Anali ti panagbakasyon mau? Saan? Saan na nasakan? Nagpakadakmatan ka ni Ma'am Salome. Aya? Amugmat lang nga kay kayat na no pumanawak. Ngamin adagora na kanya. Anya? Wen. Sana bali agsubliyak mo lang. Malaksi diti panangiliw ko kininanang. Adabay sa bali nga si Kaswag. Saan to nga ta makaluksaw ni Anali? No saan ka nga pakada?
Agloksaw? Kasi tinako na. Naragragsak pa day no awana ka makitkita na. Tamay sak asali iti dalan na. Anya? Amo mo tantik na pasaway ni Anal eh. Awan dengdegen na. Agraman ni mama na. Ay saan? Nagpalbaliwan. Anya? Naglaw ko day takadagiti na palabas nga aldaw. O di nasayat. Amok ngayon inot mutlangan nga agsubli ti sigo ta kinaragsak na. Kan kinaganay-gay na, Joshua. Anya nga tatimak ko na ni Anali itisan ko pa nagpakadakin ko na. Sabagay, anya ko ma. Amog tupay lang nga kagura na. Matapagsidda hawak. Apay nginayapan nakakadwa na anamikat idi na minsan. Mabayag pa iti biyahe aking gaya lawag. Mabaling ko pa lang na idudap. Saan nga muni nana ngay tanti sangput ko? Masurprise laki di. Di kanta mapatpatukarit stereotipas. Kanay na patukaran di radyo. Damo anang kuday tay ti restobar anapanan mi kini Anali. Apa nga ta? Apa sa bali ti mariknak tungkal mga kuday ta kanta. Kat ni Anali di dago sa malakip ko. I need your love. Napintas akan ta. Girl, I need you. Nagtanagak nga raw. Takunak no naglibas ka man napimanaw. Unay matdaytan manang inday. Di ka madanagan. Nagpagnapag na aklang mat di talikod ti balay. Itamang pay. Adala nga min sapsapulak. Anya day jay. Ibagan katulungan ka. Saanan manang. Awan anya man na day jay. Naglukod ti jay lalaki. Agpakita lang kanya, makita na. Nay napauli magkamata niyang tantanamiting. Ah? Saan ang nagtantanamiting? Sige manang inday. Agsubli ako na di kortok. Uwan gayam. Ha? Awang ka di tinasasaogan ka ni ma'am? Anya nasasaw? May papanitian niya. Awan mat. Ni Joshua. Nagaway. Anya? Pimanaw? Apay? Sarungkaran na kanuti inana, tamasakit sa? Kasta ka di manang? O sige, mapana ko na di kwarto. Nay! Pinanawan na mo tayo. Galata nagpalaw di langana. Tinan sa nagustuhan timbagak kang kwa Nay. Kano ka kurkura na? Saan na akayat ti pa nagbalin na driver na ni Joshua taman nakibiyang kanaw? Saan mo nga tangag sakit tinagam na? Kasla sa balay tinatlaw ko kunkwana. Saan yan? Sa bagay. Saan mo nga taadakas no bilang? Barumot siguro ni Joshua. Nagyaman na. Adda akong ditilawag. Nag-tricycle lang naging kay Jibalay. Sakbay na. Magasak pa iti pasarabog ka nanang. Sa bali at talagang ti klima di lugar mi. Nagparan. Sa nagkasya syudad di Baguio. Oray ko na madakil matiti nagbaliwan ti klima ijay. Gapot kaawanan dagiti ado akay asalan. Mait pa lang ti klima na. Di kan ti paggatangak iti pasalubong ko kinanang. Ito na ang araw natin.
kayo gaya man, ma'am. Wen Inday. Nasa pa kami ang nag-awid tamad matitirik na. Banog yung atan, ma'am. Wen kat nga ta. Timot nga minan imay ni Anali. Iso ang nagtaksi aklangan. Ayan na ka di Inday. Ay, kwa, ma'am. Nagpupuk iti kwarto na. Kasta ka di. Saan arim-rimuar? Saan, ma'am? Tiamok kat sukunin na ka. Yung sa bagay, nasaya at met, tasaan na rimuar. Ang mga numaranaan na pa'y Rex. Agtuktuk-tuka kita iti silid na, di na mauluktan. Diyak man amaw, tasipon na ibagak anagawi doon ni Joshua, kat simre ka iti silid na. Aniya? Di pa rim-rimuar, ma'am. Kasta ka di. Kat naibag ano nangan matlaang. Uwan, ma'am. Ang apaman ang nakapangan, kan naibagak anagawi doon ni Joshua, kasla, nagpaliw timod na. Ay, diyak man amo no apay. Kasta ka di. Bayam, takasaritak. Idinto ta nakaragragsak lang itay. Mas dawak nga rod. Takundi dayang pay. Idi na amuan na nagbakasyon ni Joshua. Adi nagpakpakadakan kwa na. Madimot ang timod na, ma'am. You'll be safe forever and I Kumusta kayo, nanang? Ay, atoy. Kanayon amadantanagan akan ka, anak ko. Imbagak mat kada kayo asan ta kapag tanagan. Awan da kas mapasama kanyak. Takal ti pamati kiti Diyos ari nagbaybayan. Asino kumamati saan amadanagan, aya, anak ko. Nanang, Napukaw lang arudan ti kapsat mo. Kasaluno si kamaran ti sumaruno. ulidag. Sanda kapag tanagan. Amog dar aramidag. Kanatalgedak iti ayan damam salme. Kurt, kumusta nga arudan ti misyon mo, anak ko? Di kay madalagan, nanang. Patyak nga iti mabiit. May paayanan iti hustisya tinapasamak iti kapsat ko. Laglagi pa, anak. Influensyado ti pamilya da Rex di Vera. Malaksi na baglagda. Nalatak pa ya politiko iti dayja at probinsya ti Amada. Amok na nang. Nga masana dahi tatilapad tap na tuntunak ti hustisya para iti kapsat ko. Nga awan asida pinatay. Pinatay dagiti drug addict kan parumpado. Anak, delikado dagi jaya tattao. Kasano numaipada ka iti kapsat mo? Kasano agpayan, nawan ka itong agpada nga kapsat. Saan kayo nagsangit, nanang? Amo katarabahin nak ti Apo. Tawan dakas nga raramidak. Sapsapulik lang ti hustisya para iti kapsat ko. Anak, Kinapuno na. Nakarupak kundi ti Alex. anya, Saan ko anam naman? May sagay man napingit nga grayo kinaanali. Di kakaisuna nga anak ni Ma'am Salome, nanang. kasta ka day. Ay, no kasta. Ay, susapo agad anad ka, anak. Sigurado asaan agpating ka day jay. Aging kahit hindi na makunod, titartari kagayan na. Ikarik, nanang. Aglasat dang nga umunay ti rabaho ti bangkay ko. Anya, Wan, saan ko hilibak? Ada sa bali amarikrik para kinyanali. anak ko. Ulitat. Saan ko ngay palupos nga agtinag ni Anali iti imada di abarumbado kan drug addict. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan iti sumaruno nga yung kami patangatang. Abay, jak matan maumamang tengtengak. Ay, kasano. Ipalangit na namin kanya. Tikaad dami hindi kini Joshua iti restobar. Ano sa tino kat pinanggap na kabastusan ni Rex. Ingkanawan ang ni Joshua.
Anya maganda dyan tao. Pumanaw na tan, no kayat na. Kasi napagluklukwan na ka. Nasakit tinakam ko tapi manaw di man lang nagpakpakada. Anya dyan ito eh. Apa yung sakit tinakam ko? Anya dyan yung bakak. Nasakit tinakam ko? Kapoy di ba paano na? Ha? Anya ko makanyak? Anya ko ba di pagsakit ang tinakam ko? Di uray man sana nagpakpakita. Anya ko matibibiyang ko. Napay namin nagsakit tinakam ko. Makapasuro na talaga. Sakit. Di tama takantangin save ko sa cellphone ko. Sutil. Kasla kaya't ko matadandang kan. Ay, buwisit. Ano dito yung napapaspasama kanyak? Anya ti kinunang Bogart? Saan nyo nakikita ni Joshua ken ni Anali? Juan Rex, Ket ni Nana Salome? nagtaksi ang nagawin. Ni. Apay. Sa dino tinapanan ti driver da? Amang ano yung panaw matinti driver niya, Anali? Anya? Saan na mabalin? Saan ko nga ipalubos nga agtinag iti sa bali ni Anali? Ang tangarod maramidam, ni iso dakit timaten. Anya ti kayat mo asawan? Amang ano, napanitan matinda dyan driver bodyguard ti puso niya, Anali. Saan na mabalin? Bugad! Sige, umay kayo dito eh. Taaginom tayo. Awan matlat na pintas nga ipadamag mo kanyak. Girl, I need you. I need your Nakasauyo nga roda ni Analay, ma'am. Well, Inday. Imbagak nga ron ti imbagam. Ngam, awan ka no ba't ti panggapuan na ngagsakit tinakam na iti papanaw ni Joshua. Isu aya? Imbagak nga ron ang mga laaklaan iti sabali at driver bodyguard na. Ngam, tinamot kaya. Anya? Ay, kuna man no kalukluksaw na ni Joshua. Mamati ka met. Kasjay laeng ti kunana. Nga mamok. Mawatak nagititigtig na iti anak ko, Inday. May saak a babae. Ay, uray siya ka, madam. Ngam, ala, bayam. Apay, no bilang, ma'am. Saan kayo akontra no agaran ni Joshua kin Analay? No agin gusto dalakit di. Awan karba nga ka mang lapad. Tapakasit nan ti puso na dayta. Nang runa ka ni Anali nga anak ko. Barang no dayta pa'y kit din ti makahagas iti sugat ti puso na. Ay na. Sana all, madam. Anya manan asana all, Inday. Nagsayaat kat kuman, ma'am. No anya ti pakaragsakan ti anak ko. Saan asya ti lapad. Awang katit nadlawyok kan ni Joshua, madam. Anya nadlaw. Amok. Nasingpet ken nadayaw at tao ni Joshua. Saan lang aday ta, ma'am? Kinapod na. Sipod nagbalin at driver bodyguard ni Anali. Kasla nakikita ko tsak malagay. Anya? Inday? Lagi pa nyo ana imbag, ma'am. Kasla nakikita kidain ni Joshua. Agsubli akon kada Ma'am Salome, nanang. Mapanawang kay manen. Sa nabali, tada ni Heidi akadwayo. Agan andat ka kumaakan ayon, anak ko. Di dak pagdanagan. Aba mo na malpas ko ti misyon ko. Agsubli ak manen di tilawag. Ket agdi din natay manen. Agan andat kay Jay, anak. Ang mga dumaamuan ta kapsat na kaday ti Ruel. Kayat ko. Sakbay ang maamuan da dayta. At dantun banagan ti amin, nanang.
Nangruna kat, kunam anak abang kamon ti kriminal. Wan, nanang. Ngamsa kayo nagtanag. Uray anyat makasamak. Saan ko nga ipalubos ama itulad akmanan itiday di kapsat ko. Anyaman kang di kastoy. Bakit di pa nagtintang ako iti dita kanta? Manyala di tanti mapapanunot ko. Analay, at yun ti pinatimplam a fruit juice. Ay, agyaman akman ang inday. Mabalin siya di nga agtugaw ka, tagsarsarita tapay. Ay, kat, wala. Uray kat, awanan aramidan. Okay. Adaman damagat kan ka mana. Ay, anya day ta? Anyat makunam ka ni Joshua. Ha? Jay ko maput, no? Eh, awan makunak asabali, ma'am. Nasingpad kan natak na nga tao. Kan... At kasabali ang nadlaw ka, analay. Saan ko laang nga amaw no nadlaw mo mag? Tauray ni Ma'am Salome ka, di na nadlaw. Anya day chay? Kasla, nakikitak idin ni Joshua. Saan ko amalagip no sa dinaw? Kaano ti panagkita na eh? Ay, amukon! Oh, anya ti amumon? Amukon no asino ti... Ni, ay, ada tao iti gate, analay. Mabigla nga, tamapang kukitaan no, asinaw. O, sige, sige. Mapan ka nga, Rodel. Tamapanak mo iti restaurant. Ada sa nga ilem, analay. Asino man ang inday? Rumor ka, pastor ka. Sige, manang. Pastor ka. Asino ang taayat isa nga ilik? Sana siguro ani Rex. Tadursok da ya tao na sumarungkar kanyak. Ornusak man pa'y tibakik. Kababaingat no asino man handay ta. Asino man tamo ti sa nga ilik nga bagpagani man ang intay. Inak man lang kita. Lalaki nga ta. Joshua. Joshua. Anali. Lukas na. Kaelyo nakmat akas kanya. Sorry. Uray, bumabati pa tagkita ang kanya kiti dahil tinawag taway. Saan ko na may limat tiriknag? Agpada ta. Isu ajak mo tinagawitan tibagik nangarakop kan ka. Cause I love you, Anali. Kababain man nga klonan ngam uray siya. Ajak may libak tiriknag. I love you. Sana all may jowa. Ay, stay. Ay, sorry Hinday. Igan kayo kumaiti ice cold juice. Nga nakitak mo tan tikas like sena iti telenovela. Ano ya? Ikaw. Maragsakan na kada kayo, Joshua. Analay. Good luck kada kayo, adwa. Thank you, Manang Inday. Thank you, Hinday. Nyaman niya. Kwa. Agdan to ibagak analay. Saan pa'y nga ita? Toy. Sige, agpalamiis kayo pa ya. Adala ang aramida ka sa kusina. Kumusta, Bugart? Nakawag ka? Good news, Rex. Anya data? Makita mi asim pang pagti-driver bodyguard ni Labs mo nga Anali. Anya? Siguro, nagbakasyon. Sungawan ni Tikalabes. Nasaya at matngarod no kasta? Saan ka madanagan, Rex? At nabili na karang pustikan ko na. Sige nga, Rod. Hindi mabait. May patungpal ni tibili mo. Nasaya at Bugart. Kas iti nakunak. Saan ko nga ipalubos nga agtinag iti sa bali ni Anali. Ariglado. Kas iti day di kayan ayat na a pinatay tayo. Kas tamat ti aramida nyo iti day ta at driver bodyguard na. Tadyak kayat nga iso ti pagtinagan na. Wala. Di pa kip tinaggasat a driver. No iso pa ti makapursi ti ayat ni Anali. Saan ko nga ipalubos, Bugart? Uray anyat mapaspasamak. Kas iti nakunak. Awan pa'y kinayat ko ayak na tagikwa.
Magusgustom da itakan ta. Insip mo pa yun dita cellphone mo. Wan nga ron. Magustag. Agbada ta. Ori siya. Numangga ko da itakan ta. Sikat malagip ko. Tugag pa iso? Wan. Mabaling ka di ada itakan ta ti tanda. Ti panagkinawatan da kiti posta. Sure, why not? Katulit, sorry No, di ako nalapdan ti bagi ka nangarakop kan ka. Sorry, Matt. No, sinabadak da dyan narakot mo. Kababayan pa ikitin. Siyak pa yung babae din ang ibagay di I love you. Siyak pa itin mo una. Nagalas, saan ka di? Siyak mo timuna nang ibaga. Sana sika. Marakot ka lang, ba't ngayon mo na? Ngamasan mo lang nga mo. Ngay di pa'y lang. Adan sa balay mariknak para kin ka. Ngaming karigatak akinupikupan. Sa mapahinak. Nangrunak at napudot ti daram kanya. Kasan mo? Man nakibiyang kalaunay. Pas ti trabaho ka diyan. Kantandamot lang ti panagayat ko kin ka. Okay. Santa na pagsalitaan pa yung jay. Wen ket agyaman na. Takas kanya. Andamat kayang riknam kanya. Angam Ngam, anya? Apa yati mo ituloy? nakurapay lang. May saglangan ano mo a driver bodyguard mo. Nung panunutan talaga asana ka maikarikin ka. Joshua, sana ti kasasadi ti biyag ti may sa alalaki ti pagrukudak nga agayat. Saan ko nga inibag? Idi pala damo nakita ka. Idi inawat na ka ni mamakas driver bodyguard ko. Saan ko na naawatan ti riknak? Ngamin limot ko dita. Kan. Awan ngamin mas nukatulong ti biyag ko. Kapoy ti nagsasaro na ang pagtangit ti labrayo ko. Anya? Ibagakan ka. Sakbay anagayan ayat kami kinari. Aday mo na akayan ayat ko. Inayat ko matitinapod no. Ngam pinatay dagiti saan ngam amo at tao. Nasaktan na kiti husto. Kat kaskan ka. Gagangailangan mo ti kasasaad na itibiyag. No pay. Inkarkarigatan ka no matagiti nagandakan ko na pinagadal. Pinagadal na dito syudad ti Baguio. Kasta. Anya tinapasama kiti kaso. Ada dagiti suspect. Ngam nakurang ti ebidensya. Kan saan na kaya't dagiti nakasaksi ti agsaksi ti korte. Gapo iti influensya ti pamilya dagiti suspect. Kasta ka ni. Kaasiwat nga ron. Wala ron. Tapno makalipatak. Inaklon ko ti panagayat ni Ray. Ngisungat ti maysa kadagiti kapingatan iti nga krayo kanyak. Ngam nagpakada kanyak. Napanijay Dubai. Nagaprod tapno makaurnom. Agkasar kami kuman ngam sana nakauray. Gapoy ti pandemya. Sana nakaawin. Aging gay tinakasapol ijay ti pada na nurse. Kat nagasawadan. Kaya't naasawan. Sana napunukin ka. Siguro. Sinangitak man din tinagbanagan ti relasyon mi. Nga isot, imbarbarte kam? Kababay nga klonan. Ngam day tatipot no. Kabuta kayat ko lang ti makalipat. Ita, lipat mon. Lipat mami ng dagita sa manapasara. Tagasan to yahit ko. Kuma, saanan ang maulit na gidi apag ng itibiyag ko? Tanong maulit. Diyak lang man. Ikarik. Ang may sublik man ti saritahan tay-tay. Asino ka di dagiti ko na masuspek iti pan nakapapatay ti kayanayat mo. Mabalin ka di amamuan. Uwan. Awan sa bali. No sana ti grupo ni Rex de Vera. Kasta. Isungagan anat kakan ko na, Joshua. Nung maamuan na nga da nagkinaawatan ta. Amangan no patayin na ka. San kuntong ipalubo sa kasta ti mapasamak. Basta sandak lakit di amaunaan. Impluensyado ti pamilyada.
Nalata ka negosyante. Kan opisyal iti probinsyada ti amana. Malaksid ang maatap nga da influensyana kadagiti pan nakabagi ti lintag. Isot ka po na sumrekromwar iti pagbalutan. Oh, kasta ka di. Juan, iso ang nagbanag nga unsolved. Ti kaso day ti Ruel. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Diyos, ada nagbalangan alugan iti pasangwanan ta. Kumlab ka na li. Diyos ko, Daga, armado ang lalaki ti agturongin dito ay ta. Nakapaturong ti paltog na ka na ta. kasano da ito yan? Laban na kita. Sige, masilig kayo pa. Ay, saan? Armado dang. Nakapatulungan ti paltog na kadata. Alito ka, kan kumulab ka na li. Biglak ayabanti kan ibuelta ti lugang. Pagong parang ti doon. Joshua! Sige, kumamat kayo nung kabalan nyo. Aganad ka, Joshua! Nagpatungparan ti may sa kadagiti talo ang lalaki. Ti emergisay rin ko. No, Diyos ko! kumamat na. Sige, ngam uray anyat mapaspasamak. Santa apasitgan ka na ko ada. Aganad ka! Kumusta, Bogart? Naitarayan na kami, Rex. Anya? Juan, bigla pinasiwat na tilugan ka. Kan, nasiglat kang maniho. Sinalbak. Saan ko pulsa ng namaan, Rex? Tuwati dinalapos na kadagit kakaduwak. Anya? Nagnangnang kayon? Saan ka kumangang salita ti kasta? No kayat mo, sikang ti mga ramit. Anya? Ti tanaga. Ang mga doon na makalas kada ti miyong kinteban kag may bagada sikat tinang bilin ka na kami. Anya? Pinanawa kidaan na kadlasay ti kalsada. Takinamat ko daan ali. Sinalbag! Mangiroblubo ka! Salbag ka! Di na ko mapagsawan ti kasta, Rex. Amano iyawag ko iti polis. Asin ka ti otak iti nabasamak. Anya? Nakaawag ka din kini Ma'am Salome. Sanpay, awag ka pa lang ni Mama, muno ni Inday. Awaga mo na. Awanan parikot. Nakablata rin tinapasamak. Ken nagpudnon ti maysa kadagiti pinadala pusak nga daig ospital. Uray klangan ti gayem ko nga abogado. Isu ti kadwata amang ipilay ti kaso kontra kadagiti awanan bain. Kat, anya ti kunada? Maysa ngagnagan iti Bogart ti binilin ni Rex ang mga ramid kadatahay ti kasyay. Anya? Plano na takano akidnapan. Ayaw pa talaga da dya, Rex. Mangrugin ngaglawag ti amin na anali. Ti kinadakas da Rex. Kat uray anyat aramiden na. Uray kasanot kina-impluensyado ti amana. Sungbatan na dagiti krimen ana aramid na. Agraman ti pan nakapapatay day di Ruel akayan ayat na. Ang peso? Juan. Kasano nga mong dayta? Adda nakasarita kiti unag. Kat adda ka no nakasagana ngagsaksi no maupan man ti kaso day di Ruel tugadi akayan ayat mo. Saan ko ang makontak ni Mama ng Inday? Iso asikan tinawagak. Kasta ka day? Amay, sa dino ti ayan yaw. Adda kami pa ilang nito police station. Amay, anya tinapasamak? Pinanggap na kami akidnapan dagiti tinangdanan ni Rex. Anya? Ngam di ka matanagan. Saan na nagbaligi? Diyos ko! Naimbag man ka saan ka nagpaligay. Dahito ti pagyamanak. Tamo ni Joshua tinararamit na.
No pa'y, pinalpaltukan na kami. Sige, agad-agad kayo kuma. Wan. Oh, bisyak dito eh. Iso asikaman lang ti mangyawag ka ni mama. Amangan no madanagan ng dayjay, tadi na kampay na uray. Wan. O sige manang inday, kastapay. Numalpas may tinaskan nga si kasun mo dito eh. Agawid kamin. Agad-agad kayo kuma. Ang mga nadamang sipsipot manan ka na kayaw. Saan ka madanagan manang inday? Uray, takadwak ni Joshua. Oh, Rex. Ang sasaron no ti panangitangan mo, ha? Ano ka di ti plano, bita? No saan ka lang agayang? Amang ano pinaltugan ka na. Apa di mo aramay din no kabalan? Di na ko mapagpungtutan, Bogart. No saan ka magtagayam? Amangan no nagtaro sa Cunity Police Station. Anya? Visit ka! Di na ad-ada pagpungtutan. Ha? Ni Papa. Mabit lang. Hello, Papa. Anya? Ad-dadarom kontra kanyak? Asino tinagdarom? Attempted kidnapping? Kan murder? Anya? Murder iti day di Rowel Tugade? Kan attempted kidnapping kada anali kan driver bodyguard na? Kuha Papa. Ha? Saan dak ama tulungan? Agyaman nak kasi mangpot kayon, ma'am. Inday, Naimbaglaan nga ang tasan ang nagbaligi dagi jay abrumbado. husto ni Joshua. Dakas ti panggapda. Naimbag man tamo ni Joshua ti inararamid na. Agnerbyos sa kinday. Kasanungatan no nagbaligi da. Ngun nga rod, ma'am. Amang ano nagaramidan dakit deti dakas ni Analay. No kasta tinapasamak. Amang nga no ipatay kon, inday. Inrubudak Bogart. Apa nga agpabasol ka? Palpak nga minti naramid yun. Sika kumanti nang ipatungpal. Apa nga minada kami palang tinayabam? Ha? Kasano pa ita? Di na kong tulungan ni Papa. Basol ko kadi. No kastaman tinapasamak. Awan ka nun ti maramida na. Kasano mat nga men, Rex? Sumarakrumwar kay ti pagbalutan. Siguro, saanin atulungan dagiti kapit na? Sa anak asumuko, kas iti kunana. Mawanted ka no kasta. Anya ko ma. Basta jak kayat ti mabalot. Rex, sumuko kalangan. Kit sangwam dagiti kasom. Kasano ko maasangwag? Kat di naklarudon tulungan. Barumbado ka mat ngamin ang napaglan. Anya ko na, ha? Dinakpong gusto mo. Ayop ka! Dinanog nagbugad! Ayop ka, Rex. Tipay! Agyaman nagtanda kayon, Anali, iha. Mama? Joshua. Nakadaruman ni Rex. Kanda kiti kakadwa na, Ma'am Salome. Anya? Wan, mama. Nagpudno ti may sa kadagiti nagtambang kada kami. May isa nga agnagan ti Bogart ti binilin ni Rex amang kidnap kumakada kami. Ita, konsintiran ka di pailaang ti amana. Ada kadakwadan, Ma'am. Masapol asanggun na ti kaso na. Katamoyo ka di, mama. Manukatan man ang tikaso day di Ruel. Anya? Wan, mama. Adan agsaksi kontra ka ni Rex. Dahil ti may isa kadagiti kadagsa na nakaso na. Malaksid iti drugs. Wino pa naglabsing iti RA 9165
when no Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ken ado pa'y ti amo ka maata pa kaso na kaputabak nang ken impluensyado ti pamilyada. Iso kaaduan mawaswas dagiti kaso na. Kan nakurang kano iti ebidensya, kan awan nagsaksi, kan naariglo ti dadong. Aglablabasan da at tao, mama. Wen, iso harbang nalaang ti mabalod. Toledo Residence, hello? Ayan ti amo. Sino da ka di, sir? Ibagam Anirex. Ha? Uray asino kadakwada. Nang runa ti senyoritang amaldita. Anya? Dalasag! Ay, wag, mabiglaan, tamapan ko ayaban. Eh, Diyos ko, anya nga tatibag ka tayo at tao. Apay ka naman ang inday. Ay, san ko nga mau? Ada siguro ibagana, O sige, kasaritak na dyan nga ayop. Sige, ay na, agner-nervyusak pa lang. Sige, tusong batak man ti onan ba ini? Agyamanak, ta sinong batam ti awag ko. Anya ka diti bagam, ayop ka. Apay ang pinanggap na kami ang pakidnap ni Joshua. Sinalbag kayo. Ibabawi yo ti darumyo kanyak. Nudiyo kayat adak dakas ti mapasamak na kayo. Anya? Ha, sangwam ti kason. Huh. Ibagakan ka, ha? At kakan-kano niyang aramidam. Gumalukatanan ti kaso day Deruel. Day di pinatayo. Anya, At dan agsaksi kontra kada kayo kadagiti kabarkadan. sinalbag kayo. Patayan kayo. Ha? Nukunam ang mabutputing na kami. Nagbindot ka, Rex. Ipampanakal mo ka di, ti bodyguard mo. Ha? Saan ka nga giraman iti sa bali ang tao? Awan ti rumpang ang mabasulam no saan asikamot laan. Demonyo ka. Sakbay ama baludak. Masapul ang mapatay ko ti driver bodyguard mo. Kan maikutan ka pa'y anali. Puisit ka. Imbis ang panonot kay dinasayaat. Ad-adakit din nagpagpakadakas ka? Awan sir bitibiyag kanyak. Binaybay andak da papa. Kat ti panagdarong yung kanyak, ti may sarason. Saan ka nga pabasol, Rex? Nonya ti rumpang ang pabasulam. Awan sa bali no saan at tibagim. Si kamot lang pinagaramit iti kinadakas. Ha? Awan makalapad kanyak, iti kayat kong aramidan. Kat ad-ad asa anak asumuko asibibiyag. Talaga anas ka ti sa iro na utik mo. Nagbalinak akastoy, gapukin ka, anali. Anya? Namnamaam ka di nga aklunan ka? Idinutaam mo? Ngawan mo't nasaya at masakbayak ken ka? At naman na nakakura ka. Gapoy ti panangpatay mo iti kiniruel. Gaputadyak kayat, nga adda sa bali amang tagikwaking ka. Kasta! Kasta ti panunot mo. Tanagamuranin ti may parit nga agas na utik mo. Anya? Anya ti imbaga dyan parumpado. Ayaw mo talaga da dya, Rex. Agi pang tamama. Isanod mi kano ti darum mi kan Joshua nga attempted kidnapping. Awan ka din maaramidan ti amana. Sigun kan kwa na, saan kanon atulungan ti amana? Kat day talaunay ti pagpungpungtutan na. Agdinamag asum rekrumwar iti pagpaludan. Ken ado tinawaswas adarum kontra ken kuana gapo iti amana. Kasaritak to ni Joshua, mama. Saan mi nga isanod ti darum kontra kan kwa na? Rumbang laeng iha. Kan kadagsanan pa akaso na ti murder. Wano ti panang papatay na iti day Deruel. Talaga adi tulungan ni papa. Makaamuak ka nun itibiyag ko. Saan ang mabalin abaybay anak ni papa? No inaramid na data, agbabawin tulaan.
Tilo ko abugat. Saan kun ama kontak? Awanan suportak iti planok. Sa dinak pa'y tulungan ni Papa. Sinalbag abiyag. Kunak mo saan ka na makontak, bugad? Saan ka kumanan sa ubatan? Maluksawak ka. Sorry. No nakaisawang ak itidakas kontrakin ka. Kun nakabil ka pa'y. Ora siya. Sorry. Nalunggo bang kamay? Lipatan ta kumanday jay anapasamak, bugad. Okay. At nakaniti ka sa pulang kanya. Agkaraawag ka. At ako mapaaramid ko na mabalin. Kat maudi da ito yan. Ay, Dayta Rex. Patayon nyo ti driver bodyguard ni Anali. Sorry, Rex. Saan ko na kayat? Apay mat. Basta sorry. Saan ko kayat asyak ti magpabasol? No saan man nga agbaligi ti maiwayat ang planong? Ha? Ulit ka. Sorry. Saan ka na makaduan? Sige. Bye. Sinalbag. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno nga kami patangatang. Salbag day abugat. Di nakayatan akaduan. Sinalbag ti kastoy abiyagan. Delikado ak matan. Di pa'y kat mawantedak no kasta. Nunas ka na pumanawak. Unag lumangak. Aramidak. Numsakbay nga aramidak data. Nasken ang maipatungpal ko ti planok. Apanang patay iti dayjay at driver bodyguard ni Anali. Kun italaw ko ni Anali dito'y syudad. Nukunak asyak ti rombang apagtinagan na. Syak ket awanan sa bali. Joshua, agananad ka itintay jay a Rex de Vera. Sa nabali, ma'am. Dandanin rumor ti search and arrest warrant na. Saan nga ta nga inlemang ti amana? Adakin ko anan na konsentirin na titakas nga rami ti anak na. Adakas ta. Nalabas. Apa nang ipateg ako nada. Saan na panangipatig di kasjay? Panangiruruman. Tauray dakas dar aramidin ti anak na. Di na palang isuro. Ngumkit di ayunan na. Panoy-nuyan na. Saan lang nga dayta? Akararamat kanupay iti maiparit at droga. Kanayon daytan kadagiti nadagsa na kaso na naman. Sapay la kumata makapagpanunot pa'y iti nasayaat. Dayta ti tayo nga mo, noan niya tilinaw ti utek na. Nang runa kat naibaganan ken Anali asaan na natulungan ti ama na. Husto ka matkit di. Saan tayo lang nga amunon niya ti pampanunutin na ta desperadon. Gusto ni Mama. Aganat ka kumamat. Desperadon da siya tao. Saan ka madanagan? Aganadak ken kabaala kasalak ni Banti Bagi. Nang kasanon ulipatan na ka. Nang runa kat armado. Kasi tinakunak. Sandak lakit di amaunaan ken libatan. Uwan kayam. Ang nga kinunam itay? Adda pa panam? Wan. Mapana kaya police station tada i-follow up ko. Kasta ka di. Agan anat ka nga ron da. Saan ka madanagan? Hanyan eh. Saan ka nga ron nagbaybayag? Wen.
Awan mo't sa bahalin, apapanak. Katagyaman na kiti panungyari ka kam kanya. Ibagak tulatan numapanakon. Ken, usarik pa lang tilugan mo, ha? Awan parikot. O saramlat ta. Nasaysayat no dalugan mo. Taamangan numaranaam ti grupo ni Rex. Awan parikot nga uray usarin na, iha. Kasta mo timbagakan ko na, mama. Ngaman niya ka no tigagaraan na ije police station. Diyan mo. Kuna na nga dalang i-follow up na. Amom, iha. Mapurpur siya anak ka dagiti tig-tig na ina. Anya? Ken, awan ka dit nadlaw mo ken kwa na? Anya day ta, mama? Niinday ti mo na nakadlaw. Saan nakadipay anay bagaken ka? Kas na adda kayat na nga ibaga kanya kiti na minsan. Ngamisan anatuloy. Tapag isumat nga adda nagdoorbell. Mingming am ana imbag ni Joshua, iha. Awan ka dit malagip mo akaing-ingas na. Ha? Saan ka diya kaing-ingas, tay Tiruel? Mama? Girl, I need you. Ni papati umaw-awag kanyak. Naimbag ti inawagan nakmatlaang. Hello, Papa. Agyaman nak ti inawagan nakmatlaang. Kaputa kayat ko ngay bagakin ka, sumuko ka langan. Anya? Ang mga most wanted ka, kat patayin da ka. Saan ang mabali na mabaludak, Papa? Mga ramid kayo iti pamuspusan. Namin anon abinagaan ka. Ngam aramid ang batlat na. May babayin ako ni Diyos to. Agraman ng political career ko. Nadadala namin pinsan, kapoy ti aramid mo. Amom ka di dayta. Ngum, Papa. Tadingitag, ngam awanin maaramida. Anya? Kastalatan, Papa? Dayta tinalalam iti kasasyabong ako na. Ipalubos yung ka di ang mabaludaklatan? Ibagakin ka, ken ulitan. Sika tinang dadael itinagan ko. Ti pamilya tayo. Anyalangan ti mako na nagiti kailyan tayo. Amay saan na pagklan na drug addict kan kriminal ti anak ko. Papa, Katambong ka ni. Sigurado, pagpestaan na tamanan nagiti media iti na ito'y. sinalbag ti kastoy. Apay nga agbanag akastoy ti amin. Basol mo, no apay ang nagbanag akas ti biyag mo, loko. Sana ka pabalod, Papa. Nunaskar nga aglumangak. Aramidak. Winusan. Lumabanak kadag ti mang tiliw kanyak. Saan mo aramidan na ita? Anda ang madisgrasya ka lang. Awan bibiyang ko. Tangay didakmat matulungan. Saan ka amakaw? Awat nga uming. Didakmat ngamin tulungan ita. Awan mabalin ko, Papa. May salang tinasayat nga aramidam ita. Sumuko kan kat agkidaw kay di pamakawan kan ni Anali. Siyak. Agpakpaka si akin kwa na. Kastamot tan iti driver a bodyguard na amukong. Dahita ti kasayatan nga aramidam ita. Visit. Sana ka sumuko. No di nak ipagang awan mabalin ko. Makamukan iti biyag mo. Tangken ulo kan barumbado ka talaga nga uming, Rex. Papa, Awanan impay mo kanyak no sana buong ti ulo. Pasi ka paripot, konsumisyon. No talaga di ka dumang kanyak. Baka bukan itibyan mo. Naumakon. Bye. sinalbag. Ma'am, adda ko ipudno ka na kayo. Anya dayta? Lading itek no jakim bagat ipudno akin tao. Ha? Anya ti kahit mo asawen, Joshua? Sabay la kumata maawatan dak na bilang. Anya sasawa mo? Kalpasan nga addan tinagkinawatan nyo ka ni Anali. Apay, adda ka di asawam, Joshua. Awan, ma'am.
Kansan kayo madanakan? Tasan ko alino ko ni Anali. Anya nga ron ti kunam nga ipudnom kanyak, may papan iti kinataong. Numalpas si misyon ko dito eh. Agi katakon a driver yo. Kan bodyguard ni Anali. Ha? Agsubli akto ni Gilawag. Kan nagreport akon iti home base ko. Misyon kunam? Anya ti kayat mo asawan, iti kinunam ma misyon mo. Ma'am, may siya ka pa nakabagit ilintag. Ha? Wen, kat adda misyon ko dito eh. Anya? May saka a pulis? Wen, kat mabiitan ang maipaayan iti hostisya day di Roel Tugadi. Amamom day di Ruel, akaayan-ayat ni Anali a pinatay ta. Anya ti kayat mo asawan, Joshua? Panagkunak, panawanan tapno maamuan nyo ti amin. Ulitak, kan lading itek no nilamang ko ti kinatawag. At ilimlimod mo kanyak. Malaksid iti kinapulis mo, Joshua. Adda, kat kahit ko amaamuan nyo amin itan. Kasano nga maamom day di Ruel, tuga di akayan ayat ko. Kabsat ko, Anya? day tatipod na. Isumat lagayan. Gusto tinasaukan yak ni Inday. Agkakaingas kayo iti day di Ruel. Agkapsat kayo kayam. Isumat lang na nag-an-idintirik nagkan ka. Ngam naluksawag kan ka. Gaputa man nakibiyang kalaunay. Pasat ti trabaho da jekas driver bodyguard mo. Okay. Anya nga ron, ti talaga ang misyon mo. Apay a binaliwang tinagan mo. Joshua talaga tinakan ko. Ngam inusar ko nga apelyido ti Rosal, nga apelyido ni nanang ko. Anya? Naigagaramin da ita. Pasat ti padag-imbestigar ko, kan panagkalap ko kadag iti ebidensya kontra iti suspek, ani Rex de Vera. Tagayang. Isumat la sa bali pinariknakan ka, Joshua. Kagura ka saan? Diyak may lawlawag. Pakawanan tak ko ma. Sapay la kumatang maawatan tak iti panangilimad ko iti kinatawag. Kastamat na maawat dak ko ma. Para kini Anali, Ma'am Salome. Joshua. No, maipapan ni ti dayta. Sana katubeng. No anya ti pakaragsakan ti anak ko. Pakaragsakan maten. Girl, I need you. I need your love. Agyamanak, Anali. Anya ti pagyamanan. Saan ko anam naman iti hanagayan ayat kayo gayam iti kabsat ko? No na mo. Anya nga ta tinapasanak. Saan ko nga mo? Takas iti nakunak. Hindi pa ilada mo ka makita. Adan sa bali anak kinagparakin ka. Nagrukbabak adagos iti naliman. Anya? Nakalaglag ang tirik naking ka iti. Actually, muray siya. Ngam siguro, kapoy tinagpanagan ti love life ko. As na nagpalinat ang man-hater. Nadlaw ko na ita. Ngam iti pa naglabas siya daw. Saan ko naawat ang tiriknak? Kagura ka saan, Joshua? Kasta ka di. Ngam ala, saan ta napagsaritaan dayta? Mabain na kitipakik. Ngamin, saan ko na ure asikatin ang ipod no itiriknam kanyak? Ichakit din na kaon-una. Anang iparik na iti pananggayat ko kan ka. Nga ita, kasano nga ron? Anya ti planon? Kwa,
apaman na masolbar ti mission ko. Agsubli ako ni Gilawag. Agreportak iti Provincial Police Headquarters. Kasta. Ang sakpay na. Kahit ko matulag kumango muna ti kasarta. Anya? Dagdagos? Kasar? Yes. Iso nga ipakadakin mamam, adumaanon kamin. Kasta ka di kapartak na giti pasama, Joshua. I need your love right away. I need your love each Naituyan ti ibagbakakin ka. Anya ito? Ang danwaran to arrest para kin ka. Nasaya at tanadaron ka iti balay. Kinapudno na, Papa. Nairubuat kong dagiti itugot ko akawas ko. Apay, anya ti planom? Kunak met asumuko kalangan. Sumuko ako tulungan dak ang makarwarmat lang iti pagbaludan. Awarin maramidak. Malaksid iti panangilaban mo iti kasom. Saan, Papa? Anytime, addan umay mangtiliw kan ka. Nakapapay na talaga na ito ang nagbanagam. May saak ang nalatak a politiko. Ngam ti anak ko, saan ko ang nadisiplinaan? Papa, aglumungak. Kanya, makalimeng ka man ita. Saan mo amay tarayan ti basol mo itag nanayon? Tatindog ti ima tilintag. Ipalubos sulatan? Atok nga andak na giti polis? Awan mabalin, no di anusam ti naramid mo. Mangibaken ka. Sa andak kuman nga ungtan. Tad dala nga agluksawak. Da mabadtoy pa. Dahita, isupay lat kurakan ka. Sinalbag kiti tikastoy. Awan pa'y makatulong kanyak. Ay! Samaran ka! Oh. Sulakit nilagita na iti mang serve iti warrant ken ka. Saan nyo kadi ang malapdan idak, Papa? Awaren maramidak. Para kunak, saan mo ang malikilikan ti pan nakabalod mo tapnosong batam dagiti nagbasulan. Lading idon mi dyan. Kadluwag dagiti pulis iti dayto nga ili. Tapno may serve ti arrest warrant para iti anak yo. Saan kadi? Asika ti driver bodyguard ni Anali. When? Kaya't mo asawan? May saka a pulis? Kasta nga ron. Kinsan lang nga dayta ti rumbang amaamuam Rex de Vera. Ayop ka. Patayan ka. Sikat ti may saan ang irubo kanyak. Rex, Anya ti rumbang nga ibagang. Anya ti rumbang amaamuak. Kabsat ko day di Roel Tugadi a pinatayo ng agbabarkada. Anya. makita mi tat kinalohom Rex. Iso nga itinagan tilintag. Sumuko ka kuman, Rex. Sumurot kan kanakwada. Saan, Papa? Saan apatilim? Daan! Rex! Saan mo kuman apadag sinenti basom no? Rex de Vera. Saan apatilim kasi bibiyag? Agsubli ka Rex, iho! Sige, tilimon da! Ayop ka, Rex. Rex! Joshua, agriin ka kuman. Agriin ka ang katdanggam dahito akanta. Dahito yung nagtugmukan tirik nata. Joshua. Agaso ka na. Diyos ko, nakasta. Nakalasa tayo ng tipagkat. Joshua, agyaman agta nakapuot kan. Sa tinutayan ko. Ada ka din ni Jay Langit. Puro mo't amin na nakakita. Kin tapay angel. Anya, alangit. Ada ka dito ospital. Nasuro ka may sangal daw, awan pumot mo. Kapot pa nakapaltok mo. Kasta ka din. Agyaman ak. Nalasap mo ang tipikat. Katatoy. Patpato karek ti kanta nagtugmo kan tinapudno nga ayang-ayat pa. I need your love, Joshua. Saan ko nakayat yagladingit gapuken ayat? Iti may katlo aguntaway. Ala,
ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ko maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungay kami patangatang agyaman na pagayam.